Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Wa gha die ne wa la, wa kọ. La, wa la ẹmwẹ ebo ni. De ya wa rhọkpẹ yan nẹ de a de na. Ẹ rhunmwuda ẹre, I vbe ọdio. Oh, good afternoon. Abeg share, make una share am, share am, share am. Make una put love and like. Abeg, make una go subscribe to my YouTube channel, Mama Joy International. Una do well as una take subscribe. Na God go bless una. Na why I subscribe to my YouTube channel, Mama Joy International. Don't even subscribe, but ya wẹ se. Osanobua deba uwa. La audio na. Rhunmwuda emwa ni rre social media ni wa rhọkpẹ yan ẹbo ni ba mwẹ ẹmwẹ ne ọ ta ladian vbe unu. Ẹbo ni ma sẹ eni ọmwa rhọkpa. Ẹbo ni guan rẹn, ọmwa ne ọ ya comment ye evba yan ọ zẹ uhunmwu dan. Good afternoon. Abeg, una share am. Una share am, abeg. Ẹna I miẹn wẹ wa, emwi I wa la social media na, ne ọ khian vbe ye uwa egbe. Good afternoon, dear bestie, bestie, how you dey? Abeg, una share this audio, share am, share am. Afternoon. Awa gha re. Good afternoon, na afternoon. Ọbavan. La audio na. Rhunmwuda ẹbo ni Ọbasuyi. Rhunmwuda ẹre audio na. Rhunmwuda wẹ, I miẹn emwi ne ọ khian vbe otọ kẹdẹ ne ẹ dia dee na. Good afternoon. Ne ọ concern ẹmwẹ Sandra Agbogun. Ẹbo ni guan rẹn, ọ ma sunu Sandra Agbogun. Wa ni rre media, wa si ẹtin gbe, wa eso vbọ, wa si ẹtin gbe. Wa si ẹmwẹ gbe. Wa si ẹmwẹ gbe ne uwa rẹn wa ru uwa, wa ru ọmwa vbe. Ẹbo ni ma sunu Sandra Agbogun. Akpọn sunu Sandra yan, ọ ma, ọ gi uwa, ọ ma, ọ khama uwa ne irẹn ma gi uwa, wa gbinna ne irẹn. Dọdọ ghẹ la wa ẹre dia. Ẹwẹ ẹre eva gie ogie ra, ogie a sẹ evba wa dọlọ, uwa ye vberriọ ni. Wa i rhie ọkpa mwẹ obọ, wa khu ọkpa khian. Emwi nọ ni wa ta na, wa khian na wa gbe wa na. Ọ i wa ta wa na, iwẹ ne ọ rhie urre wa suẹ, ne ọmọ na rẹn ẹmwẹ ne uwa rre media, wa mwẹ topic, wa la wa. Wa la wa. Wa gie ọnrẹn mwẹ. Wa kọ kpakpa, wa la vbe. Ẹne wa ta vbe evba ni, ọ sẹ nene ẹbo ni ta. Wa ma i gie ọnrẹn mwẹ vbe media. Ọna ẹbo ni o, ọna ẹbo ni o, ọna ẹbo ni o, ọ rhie uwa ka. Abi ọ gbe uwa mọ ye uha? A ma rhie uwa ka, ma wẹ te ọ gbe uwa mọ ye uha, ọ ma na gie egbe ghe ọkhọ ovbi ọkhan ni na. Ẹn? A wẹ ne ọ ka bọ owa, bọ owa nẹdẹ, ne ọ keke bọ bọ ọghe ọgbọn. Ọ bọ ọghe ọgbọn. Wa bẹghe ẹmwata, wa gie uwa tae. Ẹsẹ ne ọmwa ne uwa i wa hate nẹ, wa i wa gbe uwa. Vbe ọ i rhie uwa ẹre na? De emwi ne irẹn ghi ta na ne uwa ma he ta na, uwa ma he ka ta vbe emwa? Ọrọ. Ọmwa ya comment ye emwi ne ọ vba. Ọ ghi rre wẹ irẹn khian wẹ birthday, da do ghe emwi ne ọ like. Ọ wẹ irẹn wẹ birthday, but ọmwa ya comment ye evba ni, but ọmwa ne ọ ya comment, wẹ ma rẹn te mu ẹbọ gbe ọmwa ni. Wẹ ma rẹn te gu ọmwa ni guan, uyinmwẹ ne uwa, ne u yin, wa ghi kan wẹ kan mwẹ. Ọmwa te mwẹ birthday, wẹ ya mu ẹmwẹ ẹmwẹ mwẹ, u do mu fi uwẹ mwẹ ni. Ọnii ghi guan, wẹ ne ọ rhie orhu ne uwa suẹ. Wa fi uyinmwẹ werriẹ, ọ tua mu uwa gbe. Wa fi uyinmwẹ werriẹ, ena ghi ma. Ọ nọ vbe Ẹdo, ọ nọ vbe Ẹdo. Ivbi Igbo gbe uwa, gu uwa sinmwi otọ na yan. Wa ma miẹn ne u ya gu ovbi Igbo guan. Wa i wa miẹn ovbi ẹvbo uwa keke, wa wa rhie ọghọ gbọn. Wa i wa ru na. Ne social media na i wa mu ẹrẹn. Wa i wa ru. Kene ọ sẹ ne ọ guọ, kene ọ ma sẹ ne ọ guọ, ye wa vẹ ladian. Ẹbọ ni, ẹbọ ni, ẹbọ ni, ọ gbe uwa mu ye uha. Ọmwa ne ọ ma vbe bọ wa vbe na khuọ vbe bọ. Ọmwa ne ọ kpe ọkpa nọ, wa de eva wa nọ, wẹ lọdọ rẹn ye. Evi, ọdiọn ne okpẹ ni wa ru. Ọ ma ka wẹ ka, e wẹ ka chase ẹbọ ni, ẹbọ ni ma kue ne uwẹ a. U na wa ye opportunity na wa ladian. U na do aro vbe ovbi ẹre, wẹ i si yu ẹgbẹ. Wẹ i si yu ẹgbẹ. Emwi ne wa fo ne unu okpia na. A ghi kpe ne iwe kọkọ sae. Ikhuo ni bọ eha wa, e gu iran gu iyọ, a ma hu uwa ni ikpia. Ẹne, ẹvbo ebo na mẹ na do miẹn wẹ, ikpia i wa wo va sabisẹ. Emwi ne ikhuo ma ru, wa ni kpẹrẹ keke ne ọ gu ikhuo gbe, uyinmwẹ wa yin na ma, ikhuo keke ne ọ wa, ikhuo, a gbe ikhuo avbe ẹbọ rre, wa i kpẹ wa avbe ẹbọ sẹ. Wa i wa do sẹ sẹ. Eh? Kene ọ ma ti rhie evbare ne ọmọ owa, ọ do a gu ẹbọ ni guan. Kene ọ filo ọmọ vbe ọmwẹ kua vbe owa, ọ do a gu ẹbọ ni guan. Eh? Ẹbọ ni o, ẹbọ ni o, ẹbọ ni o. Vbe ọ rhie uwa re? Wa gberra ye uwa ye na, na ghi ma. Wa i wa miẹn celebrity ọ ghi ma. Ọ khẹke wa wa rhie iran ọghọ gbọn. Igbọvo wa la wa egbe. Wa miẹn ivbi ẹghọ vbene iran wọ, vbene iran respect ọghe iran rẹ. Emwi ne ivbi ẹghọ ru ne ivbi Igbo, ivbi iran ni a te film ebo vbe otọ Ẹgbo. Emwi ne iran ru, ọ sẹ ne ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi ẹvbo ma ru. Ivbi ẹvbo iran rhie respect ne iran. Ọ wa do ru live video. Wa do ya tene egbe ẹre yan rẹn. Wa do ya tene egbe ẹre yan rẹn. Wa i rre media na ọmwa ne ọ si ẹtin khian. Because wa do rhie de emwi ni ye ẹmwẹ ne ẹbọ ni tae. Wa do rhie de emwi ni yọ. Ena i ma. Ọmwa i wa guan, ọ ma sunu ye eni Sandra Agbogun. Ọ ma sunu ye eni ẹn. Wa do fi ẹwe rriẹ. A tuẹ mu uwa gbe, wa fi uyinmwẹ werriẹ, wa fi uyinmwẹ werriẹ, ne ẹmwẹ topic wẹ ne ọ la wa. Wa rẹn ẹmwẹ topic la jọjọ ta. Ẹ wa wa mu nene rẹ. Ẹmwẹ, ọ wa mu ẹre vbe media. Wetin? Wa gberra vbọ, okpia na wẹ irẹn rre London ne ọ kpọ ọdiọn na, a ghẹ ru, a ghẹ ru, ọ ru. play the audio small. Make the man, if you see this video, make you know say na him I dey talk to. This useless man. You say you dey London. You dey London. You no know how to respect woman. Yeah. Wa la wowo. A gu ọmwa ighọghọ, anything ne ọmwa rhirhi a ru. Ẹbo ni wẹ, ẹro ni guguan. Ovẹn okotọ, ovẹn anything. Na wa gu khian, ọ wa ye ugo. Odọ vbe ọ, ọ wẹ ẹmwẹ okotọ, that is ẹmwẹ moto, ẹmwẹ anything. But epa ye, ọ na gbe, ma do mọmọ uwẹ. Ye ma do ni vbe obọ uwẹ. Ẹ dobọ mwẹ moto, ọ wẹ mu khian. Ọ wẹ mu khian. Ẹre ni gbọvo na ye ta ẹre na khin na nian. Wẹ ladian vbe do a zuọ. Ẹni ọ gha la wẹ gbe. A rhie ẹgogo ye obọ nẹ. Ne uwẹ khian fi khian ẹbo. Egbe ne uwẹ wa fi khian na na okpia. Ẹgogo ne a rhie ye uwẹ obọ, egbe ne uwẹ wa fi khian na. De te uwẹ dey responsible, ye okpia agbọn wẹ khin. Wẹ ma sẹ ne ọ sẹtin iran eva na. Dọmwa agbọn wẹ ghe khian, wẹ gele ne egbe uwẹ, wẹ ne okpia na ne ọ kpọ die na na. Wẹ ma sẹ ne ọ make peace ye ẹmwẹ na. U na de wa do kpọ die o. Koko sae. UK ne u vbe yo. Ọmọ ne ọ gu ẹguọn ne ọ ra voice ọre, wa rẹn, ma wẹ ne egbe UK. Wọ, ẹgogo ni, ọ gha fi khian, erha u talọ khian na. They get money, they get money, they get money. Ọ ma ta lọ sẹ kene uwẹ ye, ọ na okpia. Ẹbo ni ma ta lọ sẹ kene uwẹ ye. Wẹ wa fi ẹgogo mwẹ na, wẹ, ọ fi ẹgogo mwẹ. Because ẹmwẹ ne uwẹ do rhurhu ẹba na, ẹmwẹ na ma kan wẹ. Ugo wọ i fi ẹgogo mwẹ lele ẹvbo. Imiẹn ọ wiẹghẹ. They don't get money, but people don't see am. See Sandra, Agbogu one. The Agbogu one. Wẹ wa mu ye otọ. Wẹ rẹ, wẹ owa kpa, owa otọ. Ọtuẹn, ọre otọ ne u bọ. Ọtuẹn, ọre boyfriend wẹ, ne u mu lele ya khian. Ekhue mu wẹ, wẹ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Wẹ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Wẹ ma sẹ. Nene uwẹ vbe guan, wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo ye owa. Wẹ ne ọ vbe guan na, wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo ye owa. Kọdọ te uwẹ mwẹ okhuo, wẹ mwẹ ghẹ do ya do eke rubbish wẹ dodo na. Wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo ye owa. Yẹyẹ. Wa gu khian, wa rre video. Talẹ vbe talẹ ne ọ talọ. Emwi ya fẹ ya ne ọ talọ, ne ọ make sense ẹre uwẹ. Imẹ vbe ba wẹ emwa ni vbe watch uwẹ, emwa ni ghe wẹ. Avbe emwa ni avbe owa sẹ ni ghe wẹ, avbe emwi ne u talọ. Ọmwa ne ọ kpasẹ ọmwa rẹn nẹ, ọ kpasẹ ọmwa rẹn nẹ. Itaya ne ọ rre odaro, ne ọ rhie ekiẹ tie evbare. Sandra Agbogun. Wẹ ma vbe emwi ne ẹbo ni vbe ru. Ẹbo ni sẹ so tie uwa wẹ, irẹn ma bọ wa esalẹ ẹbẹ nọ a. Ọ na vbe so tie uwa wẹ irẹn ma die moto esalẹ ẹbẹ nọ. Wẹ vbe gie ekhue vbe a mu wẹ ne okpia na ne ọ do a ru ekọkọ sae na. Over sabi uwẹ vbe too much gbe. Okpia do egbe na. Ma ni khua vbe a do egbe na vbe a họn, ọ wa ni ikpia. Wa stop rubbish na vbe ẹvbo ebo. Di wa mwẹ extra hour, wa ya gbalọ extra hour wa rhie ba iwinna. Ya gbalọ extra hour rhie ba iwinna, ne u gie ekhue a muẹn. May God bless you, my baby. May God bless you. Owa ruẹ bọrọ gha bọba. Iyeke wẹ, iya wẹ gha ye. Ita mẹ rre odaro ne ọ rhie ekiẹ tie evbare. God don bless you, Sandra Agbogun. God don bless you. Ebony, you only need put it up. Ya advice you. Ya ọmọdọ. Ya koko. Ne ọ ya mwẹ ọdọ, irẹn khama wẹ irẹn gualọ ọdọ khian. Ẹbo na I khama uwẹ wẹ ọdọ, ọ ghi ye problem, irẹn ma miẹn ọdọ rọnmwẹ. Egbe wẹ wẹ miẹn okhuo rhie ye owa, u miẹn. Because a relationship we are understand. Plan a good life of you, Ebony. And bless you as a sister. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, ẹ ma khin, ẹgbọba, ẹ ma kere. Ẹ wẹ 200,000, ẹsọ ya fi. 200,000, ẹsọ ya fi. Eri wo iyobọ nọ wa, eri wo na, iyobọ ba nu ẹ wo nọ wa. Edo State ni, iyobọ ba nu ẹ wo nọ wa. Ọ na okpia la gua, u gie ekhue a muẹn. Gie ekhue a muẹn, ọ na okpia. Gie ekhue a muẹn, wa i mu erhẹn ye, wa i mu erhẹn ye ẹzọ. A wẹ, aro eva gha gui, ogie eha sẹ evba wa dọlọ. Dọ ọmwa gbe wẹ ke wẹ ne okpia na, wẹ sẹ ne wa dọlọ ye ẹmwẹ na. U sẹ ne ọ make peace ye ẹmwẹ na. Na wa rhie audio, wa do kpe. Ovasabi, wẹ ọnrẹn sẹ. Ẹrọ. Ere celebrity wẹ, the celebrity wẹ ni. Who know you? Nobody know you, Ebony. Sandra Akpugun. Ọvbere ọri oya. Ọnrẹn ke nọ ke kpa. Plan about life. Go and make apologize to that lady for the speech. Egbe wọ kue ya call vbe nene phone. I mean, wa ya comment ye vbe ẹre vbe, wọ vbe birthday ẹghẹ. Iwinna birthday, ọmọ na, ọ na wẹ irẹn khian ru. Ugbẹn wa ghi sẹ evba, ne uwa ya gbe happy birthday ne ovbi ẹre, wa na suẹn comment nonsense ye evba. A ya ẹre guan. Ne ivaba ra la ne ọ ya comment evba. Ne obọ ne ọ khian na gbe ne ọ khin, ne ọ ya gbe nene emwi ne ọ ya gbe yọ evba. Eh? Iwinna commenters wa gie egbe ọkhe ne ọ tota ghẹ. Avbe haters ni rrọọ. De Sandra Akpugun ghi bọ owa, ọ ghi mu owa ladian ne ọ bọe. Agbọn ni ma su, ọ ma kpọrọ ne ọ su gbe uwa wẹ, I ma bọ owa salẹbẹ nọ. Wẹ iyọ ne iran rre ya comment rubbish. Ah? Ọ na ya comment ni, ọ miẹn ọwọn na tukpa mu ghẹ ẹre. Irẹn wa ghẹ ru. Cause irẹn ma ye ya comment egbe rubbish ne ghẹ sunu. Ẹghẹ sunu. Wa i sẹ egbe wa ya zẹ vbe ogo. Ọmwa ne ọ keke wa gu guan, wa ma gu ẹre guan. Because ọmwa gha rrie ya comment yọ evba. Cause ọni ma ye ya comment egbe ẹbọ ni ghẹ guan. Ẹsọ na mu gun abọ wa wa abọ, dọdọ gha bọ ghẹ. Ẹ dede bọ ghi mẹ, ẹbọ ni dede bọ ghẹ, ẹ dede bọ ghẹ abọ ni. Wa ma mwẹ nọ na vbe wu khian wa bọ. Okay, de Sandra ma show wa, but wa ma te rẹn obọ wa. That is it. Me, I tire for them. Eh? DJ go dey commit nonsense. This one talk now, what the whole social media just catch fire. Na person go dey go comment. Wa ma i guan ni guan. Eh? Ladian ne ọ ghẹ gbe ye egbe. Wa zẹ ovbi ẹre obọ vbe ẹkun. Wa Wa zẹ obọ vbe ẹkun, winna egbe ọ muẹn. Wa gele wa mu, te ne ọ ghẹ mu aro yọ ghẹ. Dọbọ ni ma vbe bọ wa nene ẹmwẹ ne egbe te vbe a na khuẹ. Ọ ma miẹn emwi rhọkpa. Wa la wowo, dọdọ vbe mu aro yọ ghẹ, wa zẹ ẹbọ ni obọ vbe ẹkun. Ẹbọ ni ne ye vbe owa. Iye ẹre kene ọ control ẹre, uwa. Wa nọ ghẹ gbe ye egbe. Wa gie egbe ọkhe, wa la wowo. Ọna i ru live video ẹbọ ni, ne ọ ke le live video ẹbọ ni, ne ọ ke, a wetin? Ẹbọ ni ma te vbe na rẹn ta. Wa na wa fi ẹwẹrẹ, wa wa rhie ide mi ni nian rẹn. Wa gberra ivọ, wa gberra ivọ ẹna, ẹ te wa gu ọba dọlọ Ẹdo yi. Ẹ te wa gu ọba dọlọ Ẹdo yi, ẹ. Ọ na miẹn wa, I wa miẹn aro eva gui, wa, I wa la media, wa si petroleum, ne erhẹn ni mẹ kakabọ wa ba. De ghe wa i miẹn vbene uwa ye na. De ghe wa i miẹn vba. Wa la wowo, wa gie egbe ọkhọe. Eh? Wa la wowo. Ẹ i yan suẹn. Iran vbe Sandra, Sandra ti vbe sẹ to akhuẹ. Iran wẹ ọ ghe egbe for life. Eh? Wa la, wa gie ẹmwẹ na sẹ o, wa ẹwẹ vbọ, wa zẹ ẹbọ ni obọ vbe ẹkun. Dọlọ mu topic ọvbehe ladian. Wa mu erriọ dẹ emwi ọvbehe. Wa la, wa subscribe to my YouTube channel, Mama Joy International. Wa ladian ẹbọ ni, ẹbọ ni, ẹbọ ni, ẹbọ ni, ẹbọ ni. Wetin? Vbe wa he fully answer media na ma he sẹ. Ọ sẹ na. E media na wa mu e celebrity ma rre, wa do mu egbe otọ e media. Wa do unu condemn ẹ. Wetin? Erha musician ni rrọọ vbe ye, wa i fi iran tama, wa do unu si iran. Wa gbe ye egbe, eh? Ọna ẹ te wa gu ọba dọlọ Ẹdo yi. Ọna ẹ te wa gu ọba dọlọ Ẹdo yi, eh? Ọ ya wẹ sẹ emwa na isoko ẹdẹ. Wa la, wa ya subscribe to my YouTube channel. Ne ọ ma vbe subscribe, wa la, wa subscribe mẹ, Mama Joy International. Vbe YouTube. Wa wẹ sẹ. Wa khian zẹkpẹ, wa bye bye.